Sslam Ṛebbi fell-awen, bonjour, azul. Tannuyt-agi nuli ar Tzibert, teḍra-d dans des conditions, yeɛni, n lɛali. Akka d-tsellem s lhata, parce que yuɛer bac ad taliḍ. Ad d-walim kra n leḥwayeǧ i d-nɛac dinna. D Ṛebbi d tamedduḥt ara yilin dakini. Aha, wagi teǧǧa-t yemma-s. Amek i s-qqaren wihin? Tibellegḍet. Ah oui. Acu ɣef mmi qrib ad d-naweḍ ar uqerruy-is i tuffeg? Parce que d imesrifeg d amecṭuḥ, il a pas l'expérience. Voilà. Yettraǧu ma yemmečč. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taqsiṭ-agi ad zik asmi, bon, pendant la révolution-nni, ffɣen akk sya. Ur llin ara akk dagi, wa yerra akka, wa yerra akka, réfugiés akk un peu partout. Asmi d-uɣalen, asmi d-uɣalen ar dagi, d acu i xedmen d amezwaru? Xedmen d Tizibert-agi, ǧǧan ixxamen-nsen irkel, ufan-ten-id sserɣen-ten akk Iṛumyen. Iba ǧǧan ixxamen-nsen, bnan Tizibert-agi d tamezwarut, rnan abrid-agi, sɛeddan-t-id. Voilà. D nutni i t-id-isɛeddan avec leurs propres moyens. Sagi n yillu n Buǧaɛfar, alammi d Iger Ɛemran. Voilà. Si Bujemɛa, il ferme la marche. Bac ur nreggel ara, neɣ amek a Si Bujemɛa? Bac tuɣalin ar deffir ulac. Amek akka tɛusseḍ ɣef waman-agi, neɣ? Ya ḥeqq Rebbi, ass-agi ḥeqq Rebbi ur d-yuɣal akk ddunit akk. Une belle journée, a sidi, avec leḥbab, a sidi, très bien, très bien. Eh ben, tant mieux. Voilà, atan iḥawel-d aɣrum Si Bujemɛa. J'espère yewwi-d s wass-is ara t-nesteqbel. C'est la seule, d abrid kan i yellan. Nekkni la nɛass dagi s rrṣaṣ. Des blessures n Fransa, tidak. Ah, tagi c'est des blessures n Fransa. 1957. 1957. Meẓẓiyet ad d-tbin. 3 snin, 3 snin. Leḥqen-k-id. Ɣef uɛrur n yemma, yemma leḥqen-tt dagi deg tebbuct n yedmaren, ṭṭfeɣ seg uɛrur. Ur temmut ara, ça va. Ur temmut ara, dda waḥed 1 kilomètre amek i teɣli. Netta ɣef uɛrur-is yeṭṭef-itt-id akka. Par exemple, yeṭṭef-itt-id akka. Umbeɛd leḥqen-k-id keččini. Nekk akka, ɣef uɛrur-is yelli. Umbeɛd ṣwanin, kan dak ṣwanin. Ṣwanin d imjahden. Imjahden ki ṣwanin. Anda teḍra? Deg Iger Ɛemran. Iger Ɛemran. Lḥemdullah, mi salamat, aql-ak. Voilà. Il est même pas reconnu victime. Wallah. Victime de guerre normale. Normalement. Victime civile, ouais, c'est ça, oui. Bien sûr. C'est une reconnaissance victime civile. Txedmeḍ un dossier, ana reconnu normalement. Normalement. Txedmeḍ un dossier. Ah, txedmeḍ ara, mačči d nutni. Kini, Si Bujemɛa, d ssiɛqa i d-yewten ar dakini. Ssiɛqa i d-yewten. Donc, c'est dangereux, dakini, d ccetwa yiwen. C'est dangereux, c'est dangereux. Dans le wizard surtout. Donc, akka d-tenniḍ, tixxamin zik rɣant dakini d ssiɛqa. C'est sûr, ssiɛqa n tesra. Donc, ilaq ad installin un paratonnerre, neɣ amek? Paratonnerre, paratonnerre. Ilaq ad xedmen. Ad xedmen paratonnerre dagi. Mais le paratonnerre, tlaq-as trisiti, neɣ xaṭi? Ah, tella trisiti. Ah oui. L'antenne, ad tɣunfu i lqaɛa. Ad nḍerna ayen ɣef ccɣel parabole n nnḥas. Oui. Ad tenḍrem dinna. Donc, win ara d-iruḥen akka ad d-yerwel i ccetwa dakini, c'est dangereux. Yella kra lfaḍur, neɣ amek akka? Yella lfaḍur, llant lemḥaǧeb, yella lemḥaǧeb! Ala. Ah, la tarfayt. Yella uyaziḍ. Rebbi. Amer i d-tenniḍ déjà lemḥaǧeb, c'est sûr, ad ɣiwleɣ akini, ad nruḥ iḍelli d wass. Lemḥaǧeb ḥarrin. Ah, ḥarrin. Ah, tura lxir Rebbi. Oh, twalaḍ tura. C'est bien filmé drus yid-neɣ. Acu ad neṛwu? Ikerrem-aɣ Rebbi, twalaḍ tura? Ah, voilà, lxir Rebbi. Ah oui. Kayen Rebbi. Ah, hadi. On a bien fait de venir passer par là. Oui. D'accord. Ah. Tagi d tawwurt. Voilà. Abrid n zik wakini. D wagi d abrid, ah? Wagi d abrid n zik. Voilà. Ba, ba, ba. neɣleḍ. D ṣṣeḥ. Amer sinon, on va pas découvrir annect-agi akk. Wagi d abrid. Yerna xedmen dagi, hein. Il s'est passé beaucoup de choses. Non, yettbin belli c'est comme... Acu d akka d zzeɛter i d-teksem neɣ? Bezzaf, tesɛam ttesriḥ neɣ? Ḥawalet ara, ha? Si Bujemɛa, zzeɛter. Merci a Si Bujemɛa. Ibarek Rebbi. Voilà les dernières images, imi d-neqqel i Tzibert. Voilà, c'était un plaisir. Nedda-d Si Bujemɛa, voilà, ncallah qabel ma yeḥya Rebbi ad d-nuɣal ar dakini, ad nḥewwes une autre fois, u ad d-nesmekti mliḥ amkan-akini. Akka a Ḥemza. Voilà, tanemmirt. Touche magnifique, oui, Ḥemza, hein? Voilà. Voilà, aql-aɣ i ukessar complètement. Ah, bien sûr, ncallah ad tenfak s tiẓeṭ akka d-nniɣ. Voilà. C'est une surprise i ur xedmeɣ.